Kanmarad, bonswa. Lakous-la té vin jwenn zòt, mé nou toujou la, nou toujou an manifèstasyon osi, nou an miting, nou toupatou. Mé pou prézanté Lakous Santé tibwen, nou ka di kè adan konba-la kè nou té ka mennen la dépi nou mété nou anlè bik-la, nou twouvé kè lé pwofésyonèl dè santé, lansanm réyini, enfimyé, médsen libéro, tou sa ki té ni, nou sanblé pou nou té fè on travay, paskè nou pé pa rèsté sizé an bik-la si nou pa montré sa nou sa fè. Yo vlé privé nou dè tèt an nou, yo pé jen rivé, fò yo koupé'y. Donk sa nou sa fè, nou koumansé pa òganizé on biten kè nou ka kriyé Lakou Santé, pou nou rèsté adan kilti an nou, adan mès é labitid an nou, pou nou montré moun kè nou pé ba yo enfòmasyon, sa yo sa fè, sa nou sa fè, é yo osi ké pòté ban nou. Donk nou vin jòdla prézanté zòt pwogram a Lakou Santé, mé nou ka di zòt kè sé lè vandrèdi, tout lajouné kè pwogram a lasanté ka fèt, en, lè vandrèdi, Lakou Santé, tout lajouné, lè mawdi, lè lendi, lè mèkrèdi. Dizon kè jouné-la, nou ni on jouné konplè, nou bizwen wè dirèktè-la pou sav si i pa ban nou 2 jou rèpo. Mé sa, nou ké wè sa apré. Mé la, nou toujou antré adan travay-la. Dirèktè Gaby. Alò, yo di sé Gaby, an pa di sa, Gaby. Donk la, pou nou koumansé, nou ké montré zòt kanmenm, paskè défwa zòt ka tann yo ka di sèman d'Ipokrat. Pétèt zòt ka tann sèman d'Ipokrit, mé nou kay li zòt sèman d'Ipokrat la, paskè onlo moun ka tann sa, mé yo pa jen tann sa, pétèt ou yo pa jen li. Alò nou, nou ka pòté toujou enfòmasyon é nou ka lésé Mona Edreville, kè nou ka aplodi. Mèsi ba'y osi, ki toujou la osi an konba-la. Doktè Mona. Tèks-lasa, sé on tèks ki sakré. É nòmalman, lè nou ka rantré an larèl a la médsin, lé moun ki ka asisté a sa, piske sé on biten ki piblik, yo ka lévé pou bay plis fòs. Donk, an ka mandé zòt si zòt pé lévé pou tann sèman a lé médsen ke nou ka fè chak fwa nou ka rantré an larèl a la médsin pou swanyé zòt. Konyéla, yo kay aksèpté an pratiké syans a médsen. An ka pwomèt é an ka sèmanté an ké suiv on konduit dwèt èvè lonè é rèspè. Dabò pou yonn, an ké woumèt é voyé lasanté douvan é pwotéjé'y adan tout larèl a'y, an kò é an lèspri, pou chak moun é pou tout sosyété-la. An ké rèspèkté tout moun, endépandans a chak moun, é sa yo chak vlé, san mèt pon moun akoté, parapòt a léta a'y oben konviksyon a'y. An ké vin rédé moun pou pwotéjé yo si yo fèb, an difikilté, oben si entégrité é dinité a yo an danjé. Menm si on moun vlé fòsé mwen, an pé ké sèvi èvè syans an konnèt kont lwa a limanité. An ké di pasyan-la ki désizyon nou ka konswa pou'y, pou ki rézon, é jis ola sa pé mennen. An pé ké jen trayi konfyans yo ka mèt adan mwen. É an pé ké sèvi èvè pouvwa on sitiyasyon pé ban mwen pou fòsé konsyans a moun. An ké swanyé ki maléré, ki nenpòt moun ka mandé mwen. An pé ké lésé ni lajan, ni laglwa gidoné mwen. Mwen ki ké an fondè a vi a moun, an pé ké rakonté sigré yo ké di mwen. Mwen ki ké rantré an kaz a moun, an ké rèspèkté sigré a sé fwayé-la, é konpòtasyon an mwen pé ké détouné konduit a pon moun. An ké fè tou sa an pé pou soulajé moun ka soufè. An pé ké fè pon moun rété a lagoni pli lontan pa dinèsprè. An pé ké fè lanmò vin annèsprè nonplis. An ké pòté mannèv pou mwen pé sa kenbé endépandans an mwen, pou akonpli misyon an mwen kon i fo. An pé ké fè ayen ki two fò pou konpétans an mwen. An ké woulé pou yo rété a la wotè. É an ké kontinyé fourajé pou fè travay-la yo ka mandé mwen la o pli byen. An ké sipòté konfrè an mwen é fanmi a yo si an ka malè vini. Fè moun é konfrè an mwen ban mwen èstim a yo si an ka rèspèkté pwomès an fè, oben voyé katèl si mwen é pa lévé mwen di gad si an ka dérèspèkté sa an pwomèt. Mi sé sa sèman a la médsin, é mi sé sa nou ka répété toulé jou. É lè nou tann kominiké a l'Académie nationale de médecine, prèmyé réflèks an mwen, sé té pran sèman-lasa é répété'y plizyè fwa jiskatan i ka pran fòs. Sa ki enpòtan, sé ke nou, nou sav ke nou ni rézon é nou sav ke nou ka suiv on kondwit ki nòmal é ki ka rèspèkté sèman-lasa pou kontinyé swanyé Gwadloupéyen. On bèl fòs, on bèl fòs. On bèl fòs pou kouraj-la osi, paskè lè ou wè ou ka santi'w tousèl é ke ou sav ou ni rézon, ou ka bizwen moun alantou a'w osi pou ba'w fòs-la, nou la, nou tout la, é mèsi anlo. Alò, nou ké koumansé pa fè pwogram-la, pétèt, pou di zòt ke nou ni on pwogram, mé avan nou di zòt pwogram-la, fò nou di zòt sa ki fèt. Ni 5 mwa ke nou ka travay adan Lakou Santé. Nou té vlé imòtalizé sé 5 mwa-lasa, sa vlé di 20 jouné, 20 jouné Lakou Santé, nou fè on liv, nou fè on gwo liv. 104 paj. 104 paj. Mé on bèl liv avèk byen ilistré, byen fèt. Mé pou nou, i pa bon tan ke zòt menm pa mèt men a zòt adan. Donk, nou mété'y la, a sèvis a zòt, é sé pou sa ke dèmen nou ka fè on jouné avè latilié pou zòt vini é pou zòt pòté osi ban nou sa zòt ni a pòté ban nou. Donk, moun-la kay prézanté'y. Ké ni plizyè latilié, latilié foto, nimérik, film, latilié maké, korèksyon, latilié sigjésyon, latilié lis a moun ki ja rézèvé liv-la. Tout kalité lidé, nou ka pran yo, nou ka fè, nou ka lité ansanm. Donk, ansanm nou ka maké listwa an nou, ansanm nou ka konstwi santé an nou. Donk, nou ka mandé zòt vin dèmen. Ké ni plizyè latilié, é adan chak latilié ké ni on rapòtè. Wi, sé sa la démokrasi sanitè. É sé rapòtè-la, an fen a jouné-la, yo ké di nou, yo ké fè on rézimé a sa chak moun vin pòté kon lidé. É nou ké mété sé lidé-la adan liv-la, ki sé prèmyé tòm-la, paskè ké ni dòt. Tou sa nou fè avè kolèktif-la, sa bèl, sa fò, é sa èkstraòdinè. Donk, nou ka di tout moun mèsi, mèsi onlo davwa sé yonn a lòt. Sé paskè zòt la ke nou, nou gadé lafwa, é sé paskè nou la osi ke zòt, zòt gadé lafwa. Donk, nou ka kontinyé konstwi santé an nou. Fò timoun an nou fyè dè tou sa nou fè. É fò yo pé twouvé adan sé liv-lasa ke nou ka fè ansanm, fò yo pé sa twouvé tou sa nou fè, tout rézistans-la ke nou mété an plas, é tout stratéji-la, paskè a pa yo tousèl ki ni stratéji, tout sé stratéji-la osi ke nou mété an plas pou kontinyé viv é dévlopé. Mèsi anpil, vin dèmen, épi lèswa ké ni Akiyo pou fin, pou bout jouné-la. Wi, nou ka aplodi, mé nou ka rajouté kanmenm ke toujou adan sousi lenfòmasyon é toujou an kilti an nou, nou ka fè on jounal, tou lé simenn i ka pasé, i ka sòti. Donk fò nou di osi, non a'y sé Gazèt, la Gazèt Lakou Santé osi. Mèsi onlo, kouté a zòt. Nou ka fini fè fraz-lasa, é adan Gazèt-la, ni lanmen a l'ECSSPC, a Monswana Desvarieux, ni adan liv-la, zòt ké vwè ni on pakèt a moun osi ki ja maké dé biten, é nou pran tou sa. Sentinelle Guadeloupe, l'UGTG, l'UTS, anfen, tout moun ki la, tout moun ki la, tout moun ki goumen, zot ké trouvé zot adan liv, adan lansiklopédi. É an ka fini avè mo-lasa, paske i bel. Ne pas savoir est dangereux, mais ne pas avoir envie de savoir est encore pire. Et ça, c'est un proverbe du continent africain. Mèsi anpil. On bel fos pou lé kamarad.